En este vídeo vamos a hacer 3 derivadas aplicando la tabla de derivadas. La primera dice igual a la raíz del logaritmo neperiano de x cuadrado menos x. Es una raíz, por tanto nos vamos al formulario y encontramos esta fórmula, que igual a la raíz de f, su derivada es 1 partido 2 raíz de f por f'. Pensando que en este caso, comparando esto con esto de aquí es la f, entonces y' es 1 partido 2 raíz de f por f'. Falta un paréntesis. Esta derivada la podéis hacer directamente. Yo la he dejado indicada y ahora la haré. Esta es la forma lenta de hacer la derivada, pero para empezar es la más segura. Insisto, aquí aparece un f' que es f, que es el logaritmo prima. La puedo hacer directamente o la dejo indicada y ahora la voy a hacer. Por tanto, igual a esto de aquí, que no me lo dejo, y ahora vamos a derivar esto. Esto es la derivada de un logaritmo. Por tanto, vamos a la tabla que tenemos en la cabeza y vemos que y es igual al logaritmo de f, se deriva como f' partido f. Efectivamente, esto es el logaritmo de algo. Este algo ahora es la f. Logaritmo de f. ¿A qué es igual? A f', la derivada de esto es la derivada de un polinomio muy sencilla, 2x menos 1 dividido por la propia f, que es x cuadrado menos x. Por tanto, la derivada de esta función, tras aplicar 2 fórmulas de derivación, me da este resultado. Vamos con la segunda derivada. Es la derivada de un cociente. La fórmula para derivar un cociente la tenemos aquí. Cuando tengo f partido g, la derivada es f' por g menos f por g' partido g cuadrado. Esta es la fórmula que, como hemos estudiado, tenemos en la cabeza. Vamos pues a aplicarla. Derivada del numerador, 4x cubo, es la derivada de un polinomio, por g, que es el denominador, sin derivar, menos, que es este menos, el numerador, la f, por la derivada del denominador, que es 4x cubo, y todo dividido por g cuadrado por x cuarta más 1 al cuadrado. Este denominador dejarlo tal cual. No importa aplicar aquí una identidad notable, dejadlo tal cual. ¿Por qué? Porque recordad que para simplificar fracciones, lo suyo es tener factorizados el numerador y el denominador. Yo ya lo tengo factorizado, por tanto, si pudiera simplificarse, ya me sería útil dejarlo como está. El numerador es obvio que vamos a operarlo. 4x cubo por x a la cuarta, 4x7. Más por más, por 1, 4x cubo. Menos 4x cubo por x cuarta, menos 4x cubo. Menos 4x cubo. Con este menos da más 4x cubo. El 4x séptima y el menos 4x séptima sumados es 0 y 4x cubo más 4x cubo son 8x cubo. El denominador, como decimos, no lo modificamos. Por tanto, esta será la derivada de esta función. Vamos con la siguiente. Pero, si os está gustando el vídeo, dadle a me gusta. Si queréis ver más vídeos acerca de este tema
o sobre cualquier otro tema de matemáticas, física o química, entrad en el canal Academia Alcover, suscribíos de forma gratuita o visitad la web academiaalcover.es. Vamos pues con la tercera derivada, igual al seno cubo de x cubo. Antes de derivar, esta función la voy a reescribir de otra forma. Este 3 me está diciendo que lo que está elevado es el seno. Por tanto, seno de x cubo, todo él elevado al cubo. Esto es lo mismo que esto. Ahora sí, vamos a derivar. Esto de aquí es una función elevada a un número. Por tanto, voy a la tabla que he aprendido y tengo una función elevada a un número. ¿Cuál es la derivada de esta función? N por f elevado a n menos 1 por f'. Por tanto, comparando esto con esto, tenemos f elevado a n. Por tanto, será n, que es 3, por f, que es seno de x cubo, elevado a 3 menos 1, que es 2, por la derivada de f, que es la derivada del seno de x cubo. Igual que hemos hecho en la primera, esta derivada, que cuando tengamos práctica la haremos directamente, de momento la dejo indicada, pero ahora voy a hacerla. Copiamos esto tal cual, 3 seno x cubo al cuadrado por, y ahora hay que derivar esto de aquí. Esto de aquí es el seno de una función, el seno de f. Aplicando pues, insisto, las fórmulas las tengo en la cabeza. Por tanto, yo recuerdo que el seno de f, su derivada es f' por el coseno de f. Seno de f, seno de x cubo. Por tanto, la f, en este caso, es el x cubo. Por tanto, f', la derivada de x cubo, 3x cuadrado, por el coseno de f, la f es x cubo, por tanto, el coseno de x cubo. Y ahora sí, esto es la derivada de esta función de aquí, que hemos convertido en esta, pues es lo mismo.